23 ki̱n 2026. Cɛ mɛn ŋäc yɛn ɛn ɣöö la mɛn bäkɛ lɛr yom ni kɛn ta̱a̱ gaŋ ɛ kɔr gaŋ ɛ gua̱n tɛr. Ɛnɔ cɛ ben walɛ tëëkɛ lɛr mi go̱r ɣöö bä lar yɛ ce̱tkɛ mɛn cɛ gɔ̱r nhial wanɔ. Ɛn ɣöö message mɛ bɛ wä kä naath. Ɛn mɛn go̱o̱rä dee lar yɛ walɛ. Go̱o̱rä dee ruac kɛ mi a ci rɔ circulate ni kä social media kɛ kui̱ mal ɛmɛ latkɛ. Inɔ kɛ nhiam dee lar mal kiɛ ci rɔ mɛn cɛ lar yɛ. Tëëkɛ mi latkɛ guamɔ lat jɛn ɣöö tëëkɛ nɛy ti go̱o̱rä dee mal nööŋ dee mal dee lat. Inɔ dee nɛy tëë kɔn la kɛn partner malä tin ŋäc kɔn kɛ ce̱tkɛ mɛn tëë IGAD, Africa Union, so kɛn nɛy tɔ̱ dee kɛ cɔl dee kɛ mal dee kɛn la̱th wanɔ. Mal ma I don't know mɛn ka̱n kulɛ confirm thi̱n ɣöö ku la Gat Macar ci luny jɔk ɣöö ba mal lat kiɛ kum. Duŋni ɣöö thil confirmation mɔ mɛn yapɛ thi̱n ka̱n lɛr ti gɔw ni jek ɛ kui̱dɛ. Ɛ kui̱ köö mi dee na yar la go̱rkɛ ba kɛp ɛ thiak. Ɛ la jɛn ti kɔn kɛ question mi gɔaa kɔn naath. Köö ɛn tämɛ mi yiëëth a ɣöö kɛnɛ jɛn kumɛ kiɛ SPLM-IG. Thilɛ gat mi nakä IO la wi̱i̱dɛ in däk IO ɛn tämɛ diɛ thilɛ gat i̱ ca ni näk kɛn ciek. But kä da̱ŋdiɛn kɛ nɛy ti mëëdan näk kɛn mɛn kä näk kɛn gaat. Kɛ ɣöö la kɛ rɛy nhial nööŋ nhial bɛ nɛy diaal mi bäkɛ la bäkɛ ni gua̱a̱n ci mɛn rɔ tɔ̱ thi̱n kɛn gaat. Ci mëë ci kɛn lat kä Fangak. Mëë wa na go̱r ji̱ pɛth kɛ mëë a gaat tɔ̱ thi̱n. Ci kɛn lat bä kä Nasir wa wi̱i̱ tin ca mɛn tɔ̱ thi̱n kɛn gaat wa go̱r. Inɔ the same thing bä ci kɛn lat kä Mayom kä Bentiu. Ci kɛn lat bä kä Longchok County rɛy Gaajaak. Go̱r kɛn guäth in te gaat thi̱n kɛn mɛn. Inɔ. Kööb nɛy tɔ bi kula ji̱ tɛɛr ba kula wee IO i̱ jɛ nööŋ duɔɔr kööb mi kɛn wä yiëëth kɛnɛ a yiëë ca gaat kɛ dee bɛ näk. Ɛn mɛn dee kula lar i̱ nuɔɔr jɛn gua̱a̱th in go̱o̱rɛ ban ku ruac thi̱n a gɔaa. Kä thil ram banɛ ŋɛth. Kua Africa Union, kua IGAD, kua mi cɔal ŋa̱t mi kua kɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn nɛy ti bo̱o̱r ti wätɔ. Ca ruacdiɛn ca bi nhɔk. Mɛn ca ruacdiɛn bi nhɔk ɛ reason jɛn. Ɛ la mɛ nhiam mëë bäkɛ gaat tekɛ ni. Kɛ ɣöö bäkɛ gaat ni ciaŋ kɛn tin kɛm ɛn ɛ guic mëë bäk thi̱n la puɔ̱ny ɛ ria̱a̱c nhial ba thur kä ba nɛy dee waŋ ba thur ba jak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w bɛ guic. Jɔɔc ɛ thil ram ben mi lar ɛn ɛmɛ mi jiɛɛk ɛmɛ ca latdɛ ba ki̱r wi̱c jiön ɛ latdɛ biɛr. Inɔ. The same to mi kɔr dɔ̱ŋ tamɛ kɛ ko̱r thil dɔ̱ŋ ba na kap cuɔ̱ŋ jɛ ti kɛ mal mi latkɛ. Bi dhil wä ni ko̱r thi̱n ba wec ba dhil kɛ ko̱r bikɛ rɔ woc kɛ jɛn go̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ. Kä jɛn ɛ go̱r kɛ Kiir Mayardit. Kɛ mɛ bit wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛ mɛ ko biɛt ko nhɔk ɛ nak nuɔɔrä. Kä kɔn nɛy di nak banɛ kulɛ nhɔk di. Kɛn bit wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä ko lat cɛ kɛl ca jek ɛ buɔ̱m ɛn Kiir bɛ bɛc di jek ɛn wec jek ɛ buɔ̱m ɛn ŋu la tuɔɔk ram ɛn ci na lat jek kiɛ tuaak ɛn ci rɔ rial kɛ bɛ nɛy tɔ lat jek. Bi kɛn ta̱a̱dɛ bi kɛn wec jek. So dee lar ɛn ɣöö ko̱r ca bi ka̱p cuɔ̱ŋ. Kɛn gat ma ca lar ɛmɔ i̱ tëë mal latkɛ ca bi nhökɛ. Kɛ ɣöö ca mal dee bi lat nakä ni wutni ti decni. Kä mëëdan ca mal ca nööŋ ci ji̱ mal ci kɛn ben nakä ni gaat kɛn mɛn kɛ dɔŋ kɛ disable. So cɛ bi tuɔɔk ca bi nhök ɛn Gat Macar ɛ nɛy ti la Nuäär tin ci ŋɔ̱a̱ŋ kɛ lia̱a̱. Ŋɔ̱a̱ŋ ni na kɛ lia̱a̱ ci di̱n duŋ Gat Macar lɔ̱ŋ mi lat kɛ mɛn täm. Ɛ duŋ liɛth jɛn kunɛ la lɛl ɛ yɛn Gat Macar thilɛ ŋu. Ɛ latdɛ ni ɛ mëëdan ni wä bä kuäär bɛ jek. Kä Gat Macar ci jɛ lɛl go̱r ɛ ja̱a̱ŋ ko̱ci kɛn yɛn mi go̱r kɛn ɛ dee kɛn yu jek Jubɛ thil mi dee na lɛ wä bök ɛ ja̱a̱ŋ go̱r kɛn Nuäärä. Kɛ go̱r kɛn Nuäärä kɛ Nuäärä jiɛc, but purpose ɛn kual jiɛc rɔ mɛn kula ram mɛn kua duɔl lat kɛ jɔk dee go̱r kɛ wä dia kuäär ɛ Gat Macar. Thil ram mi dɔ̱diɛn ba ca gɔl wek. But mi wee ɣɔn lar jɛ ko̱r a kap kɛ cuɔ̱ŋ ɛn tamɛ ko̱ cɛ ŋa̱c ɛ na succeed. Ca bi nhökɛ. Ko̱ mɛni jɛn bä diɛw jɛ cɛ bi lar, cɛ dee lar thokdɛ. Ko̱ cɛ bɛc di jek mɛ tekɛ thi̱n ɛn tamɛ kɛ nɛy ti ca yɛn kɛɛl. Kɛn ŋa̱c yɛn wee ja̱ŋ thil thokdɛ te. So a nyɛn ko̱r la a nyan kɔn kɛ ko̱r. But thil ram bia liŋ kä yɛn nɛy tin te ko̱r tin la kuar ko̱r. Cua raan liŋ. Kɛ cɛ jɔɔc kɛn ja̱a̱ŋ kɛn kɛ na liŋ kä kɛn nɛy tɔ bä kɛn ɣɔn ruac kɛ cik cɛ kɛ dhal mɛni ɣöö dee kɛ Riɛk Macar lony, Riɛk Macar mi yieen kɛ baŋ cɛ kɛ dhal. Ca gaat näk ni nhiamdiɛn thil mi dee kɛn ku cak ri̱t kɛ cik kɛn luäŋ ni Riɛk ëë ku kɛn lɛ naŋ kɛn kɛ luɔ̱ny. So cia mal bi nhɔk bia dhil wä wi̱c kɛ buɔ̱m. Inɔnɔ nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö thilɛ mal mi banɛ nhɔk, whether ku ben kä IGAD, ku ben kä whatever, ku ben kä puɔ̱nydɛ Riɛk Macar bä lar jɛ cua bi wi̱i̱ yɛ mal lat kɛ ca bi nhɔk kɛ ɛn ta̱a̱m mɛ. Bi dhil wä ni ko̱r da wec. Inɔnɔ ala ta̱a̱m mɛ ci ta̱a̱m ŋa̱r naak jɛ. Mɛn dɔ̱diɛn dee nyɔk lät yɛ ɣöö ɛn cɛ la duɔ̱ɔ̱r pan kä jɛ. Wala ɛ pan pan. Kä cɛ lat lan a lat bä ni ciaŋ kɛ ɣöö kɛl bä mi te kä title agenda pecdä mɛn lan ruac thi̱n. Ɛ la gua̱n tɛɛr ca ja palkɛ. Kɛn a jiäk ala duundiɛn ŋa̱r. Ko̱ri ci Puɔl Naŋ ben thi̱n, Puɔl Naŋ ti ŋuan lat kä kɛn ja̱a̱ŋ ruac kɛ kä social media. Nɛy penynikiɛn te la kɔn ka thiɛm piny kɔn nɛy ruac kä media. Ruacni lat kɛn kɛ ruacni jiäk. Lat kɛn ni ɣöö nuääri ni run ca dia liɛŋ ruacdiɛn. Bi na wee nyuun na i̱ ci nuäär nɔmɔ lɛl nɛnɛ i̱ kɛn i̱ kɛ la wun te wanɛ ban rɔ ku thuuk kä kɛl bɛ wä thuɔ̱k nɔmɔ thil ram mi dɔ̱ŋ ba liŋ te dɔɔr. Ku ci kɛn lar rɛy mi gɔaa ɛ kɛ bä ci ni kɛ mɛn ci kɛn decide kä bi nuäär bä bikɛ ben. Ram wä rɔ luär ca wä päl. Thil wä ba raan päl tëëk ram mi ca kɛp ko̱r yan kɛ ba na yiɛn te kɔn kɛ thiec ni jɛ kɔn kɔn rɛy bol. Mi ca raan dhil jɛ ba näk thil ram mi yan kɛ nyɔk. Kɛ jiɛn ku la fuɔth ɛ ruac kɛ ruac ni jiäk tɔ. Mal mi gɔaa, mal mi gɔaa dama cɔt. So mi ca raan jek ba dhil näk ca wä päl. Inɔ. Kɛ mi wä kɔn juc ci kɛn kɔn wä päl. Mi wä kɛ rɔ bin luär bikɛ rɔdiɛn bar. So jɔc ca raan wä päl. Mi wa raan wä kɛp thil ram ba nyɔk kap nyɔk. Bi tek bɛ tek nɛy ti a kɛp cieŋ kɛ ca nyuɔth social media ca wä bil näk. But kä nɛy ti ba jek tin tam thil ram ba päl. Inɔ. Enemy ca päl kɛ la wɛ luny jɔk cɛ kɛl. Ɛ nyɔk enemy mi jaŋ. Thilɛ lɔc. Ci rɛ bar päl jɛn tɛ bɛ wä luny jɔk run bɛ ko̱r bɛ ben nyɔk nɔɔni. Inɔ bɛ mi jiɛk bɛ nyɔk lɛni. Cɛ a ŋäc jɛ mi ca päl mi dan dɔɔdɛ ni te mi dee mi jiɛk mi jɔc jɛ lɛl bɛ nɛn nɛy te pälɛ i̱ lɛl ŋot ko̱r nyɔk kɛ kɛɛl. Cɛ a guic ɛnɔ. La wɛ guic ni mɛ yɛ ben bɔm ɔ dɔ bɔm mi bɛ bɔm mi dan ben tiam ba nɛy tɔ joc. Mi nyuɔn wä thilɛ kɔn pɛl kɛ nɛy ti cɔal ja̱. Ci mɛn ŋäc yɛn ɛn la wa kam dɔk ja̱a̱ŋ thilɛ malic, thilɛ kɔn malic, thilɛ pɛl. Raan ca nyɔk pɛl ɛ mistake mi di̱i̱t nɛy ca lat nɛy ti kɛp nɛy ti caŋ. Raan ca nyɔk pɛl. Inɔ ko mi ci kɛn lat ci kɛn thɔc ti ruac kɛ social media kɛ guɔrɔm ni kɛn dit. Ɛn ɣöö nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛ kua cop raan ci ram bil te dɔɔr mi ba lar te nuɔ̱ɔ̱rɛ a dɔɔr mi go̱o̱r kuäär. Ku yɛ kɛn lar ni gɔaa kä bä banɛ ben bä cɛ mɛ bä wet tha̱a̱ŋ nath kɛ ben ba bi lat ɛn duɔ̱ɔ̱r bä thuuk kɛɛl. Nɔnɔ yɔn cikɛ rɔ yi luɔrɛ a joc ba yo joc ba yo ba bi wä ni kä Jubɛ thilɛ ja̱ŋ ba lɛ go̱r bi tekɛ Jubɛ cäŋ ŋa̱t tet kɛ la tɔŋ ya̱a̱ŋ Jubɛ cäŋ ɛ bul thi̱n. Bi nyuur la citizen ti guiir rɔɔdiɛn bikɛ kacdiɛn wä kɛn ɛ kap cuɔ̱ŋ. Inɔ nɔmɔ dee lar yɛn ɣöö kɔn thilɛ kɔn mal thilɛ i̱ gaat mi dee ben ben cɔt kɛnɛ kä ca gaat näk. Ala thilɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n duer mi di̱i̱t kɛ ram mi näk gaat gua̱a̱r na gaat thi̱n jɛ la wi̱c muɔ̱ɔ̱n ji̱ yom a rac bikɛ jɔɔc ni lɛn thuɔ̱k mi a gat näk kɛn ciek bikɛ päl. Ci kɛn dee päl cɔt nɛ nak ni nɛy ti kua̱r ti decni. Kɛ ɣöö te a i̱ ɣöö näk ni decni thilɛ ram mi cɛ näk mi ɣaal thilɛ gat dee näk kɛn ciek. I̱ kua mal mi lat kɛ ca di̱i̱ni näk kä ca mal lat mëëdan nak ni gaat kɛnɛ mɛn. Ci cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cäŋ ni jɛn puɔ̱c i̱ gaat mi ɛ ben nhiam na dhie yuan mac. Inɔ thil ram bia liŋ cua raan liŋ a wä ni ko̱r a wa dhal yɛ ko̱r. Nɔmɔ jɛn dee lar yɛ mɔ ko̱ yɛn cua tekɛ fiɛr te rɔ̱k ɛn diaal propaganda ni mi no̱o̱ŋ jɛn kumɛ kä kɛ ka̱a̱cni ɛ jɛn wä na cɔl ɔ bia mal lat lo̱k kɛ gua̱a̱ bɛɛr mɛni nɛy tɔ bä duŋ ci ɣöö kɛ dɔɔr ci raan dee ben. Kɛ dee thiec kä mal mi laŋ jɛ ji̱n wal kä lo̱k ji̱. Ɛŋu ci lɛ nhɔk kä ba mal lat kɔn ci IGAD, ŋa̱t ɛ organization mi lon Africa, East Africa kɛɛliw. So cɛ bi lɛt kɛ wi̱cdɛ ji̱ ram kɛl mi individual person, individual country. No. Lɛt ɛ kɛ ŋuɔ̱t ti ca rial ɛ kɛ. Inɔ mi ci ŋuɔ̱t lo̱k mëëdan bi kula wi̱i̱ yɔn ca i̱ däk bi na kula ben cɔl ji̱n bia wi̱i̱ a lat ruac mi yɔn ci ŋa̱c ca ruac lat ɛ gɔaa bi lɔ loc thi̱n bi lɔ yar bi ŋuɔ̱t tëë ca lat bikɛ bɛl. So jɔc ɛ yɔŋ ni na ci kɛn ben dee nhɔk dee lat ɛ tɛny dee yiɛni. Dee jiök ni ɣöö köö ci ruac na lo̱k kual diɛl yɛn riɛbɔl yɔn cɛ i̱ joc cɛ thuɔ̱k dɔ̱ ben riɛbɔl bi ben wi̱c ɔ bɛ organization da bɛ lɔ luɔth bɛ ŋa̱c yɛn ɣöö duŋ Africa mi duŋ East Africa. Ji̱n köö ci luth ci päl thil ram bi wä kä ruacdu dee larɛ. Köö na ci na ŋa̱r kɛ rɔ. But köökɛ nɛy ti go̱o̱r yio̱w la Salva Kiir ka cɔl yio̱w bikɛ mal bi lat bi kɛ na pɛl i̱ yɔn ci yio̱o̱kiɛn ca kam yio̱o̱kiɛn bikɛ loc jɔk duɔl lɔ tuɔɔk ci kɛn puɔ̱c köö Mi ci duɔl lɔ tuɔɔk ca ŋuɔ̱t kiɛ lɔ dee ŋu dee kɛn lat bi ɣöö biɛt. Cuanɛ nyɔk nhök ɛn ɣöö bikɛ kɔn nyɔk pel i̱ tëë mal latkɛ banɛ loc jɔk nyɔk bi kɛn lɔ luny jɔk nyɔk riɛth nhial wa kɔn nyɔk näk wa gaat näk kɛn mɛ. Cɛ bi lɛt. So ja̱a̱ŋ pɛl in kɛ li̱w ya ŋa̱c kɛ li̱w wi̱c muɔ̱ɔ̱n thil duɔ̱ɔ̱m bikɛ nuɔ̱ɔ̱r la̱ny thi̱n. Bi kɛn dhil la na puc mi kɛ la free tɔ̱ kuek South Sudan la free tɔ̱ bi kɛn la na. Kɛ ɣöö tämɛ la na liŋ thok diɛ lat kɛn kɛ na mëë dan i̱ ci jɔɔc ci kɛn na dee tiam kɛ riath nhial tɔ̱. Kɛn lar ɣöö South Sudan lät nɛy te nɛmɛ ba buɔ̱mdiɛn ba mi nɛn ɛ puc kɛn ja̱a̱ŋ mi ɛ thuɔ̱k. Kɛ alhamdulillah in tamɛ nuɔ̱ɔ̱r tëë thi̱n la dee in tëë ko̱o̱l moc kɛ chance tëë te jiɛ dee tëë la cuŋ lip kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kiɛn. Ci ri̱wdiɛn yikɛ jiɛn wee thil yɔw naar woc dee kɛ. Ci duɔth ni kɛn politician täk tin ci bä ben ko̱o̱r ɛmɛ dɔŋ. Ba thi̱n ɛ ko̱o̱r ram ni ma te deth kɛ wä ran. Kɛn ci duɔth ɔ kɛ kɛɛl bi kɛn nɛn ɛ waŋdiɛn. Ba buɔ̱mdiɛn ba kumɛ nɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Bɛ bum kɛ puc kɛn cikɛ rɔ yio̱ luäär bɛ jɔɔc ɛ cäŋ lɛl ruac ba yio̱ dɔl nɛy ti kɔ̱kiɛn ba ŋa̱c i̱ gul kɛ lan baŋ thilɛ kɛ buɔ̱m. Ɛnɔ. So nɔmɔ dee lat yɛ. Dee lat yɛn ɣöö yɛn lat dee bum. Mɛn dɔ̱diɛn dee lat ji̱ Western world ɣöö kɔn cɛ mëë cä lat yɛ bä kä bi̱i̱ dee pan ɣöö banɛ contribution banɛ rɛp. Canɛ contribute. Kɛ ko̱r bɛ te thi̱n kä bɛ te board. Ɛn banɛ dhil contribute kä bɛ te ti ba jek ɛ teni kɔn kä forum ni kɔn diaal ni ti la te kä forum diɛn bia contribution dun la thi̱n bia nyinkun nyuɔn nyuɔn bia duɔl gua̱a̱k kɛl mi yiëë wal jek bi kam ram lat kuäärun bikɛ te thi̱n. Ciɛŋ kɛl ci thiec bi la bum ba cua thiec kɛn kɛ bi kuäär cu cɔl na bɛ wä yiëë kɔn kɛn nɛ kä ca kɔn thiec nɛy ji̱ gua̱a̱m kɛn nɛ go̱o̱r kɛn nɛ mɛn. Kɛ kɛn gua̱th diaal tɔ banɛ bi kɔn duɔ̱ɔ̱r thop thi̱n banɛ duɔ̱ɔ̱r thop kɛn nɛy ti kä ma bi a gar. Tin te kä thar Jubɛ ban duɔr thop bä kä ni te kä Pajut. Inɔ ban duɔr thop ɛn gua̱a̱th yieth a yo̱o̱ thin kɛnɛ kum ban duɔr thop bä kä ni te kä Loŋ Cuk kɛ Gambɛl mi jɔc cikɛ te gua̱a̱th kɛnɛ nyɔk kap. Kä cikɛ te ji̱ buɔ̱ɔ̱n. Inɔ so nɔmɔ go̱o̱r lat bum kɔn ban lɛt bum kɛ dɔ̱ bɛ cua jɛn final step dee kɔn cu gɔw. Camera la na rial kɛn, John. But cɛ nhɔk. Mi liŋ yɛn jɔw ti gɔaa. So nɔmɔ jɛn min dee lat yɛn ɣöö kɔn can lɛt a bum guänh kɔn diaal. Min dɔ̱diɛn bä la ja̱a̱ŋ ti ŋuan ti ci mi ca lat kiɛr bä ci kɛn lo̱k. Inɔ ka thin ŋuan ruackɛ ni tɔ̱ gɔw kɛ kɔn. Jiɛn kui̱ la nyoth ni ay ɣöö cäŋ mi la kɛn diaal naŋ kä nuɔɔr mɔ. Ɛ kɛn naŋ kä nuɔɔr mɔ ay ɣöö mëë dan ɛ dunan kɔn diaal tekɛ thin mɛ ja̱a̱ŋ. Inɔ ci duŋ ram kɛl ɛ duŋ dor Junub diaal ti jɛn 104. La tekɛ thi̱n ram mi lo̱k Salva Kiir kɛ li̱w mi go̱o̱r ɔ dee South Sudan te development kɛ la opposition party. Including nɛy ti ci ben wä kɛ thua̱a̱c tha̱a̱ŋ nath ben wä kɛ Kit Gua̱a̱ŋ. So nɛy tɔ̱ kɛn diaal kɛ bra̱ny na IO. Inɔ kä nɛy rɔ cikɛ nuɔɔrä. Ɛ kɛn kui̱ lɛ lɛl la nuɔɔrä mɛmɛ la kɔn diaal ruac ɔ duundan ɣöö kual näŋ kɔn thi̱n ɛlɔ̱ŋ. But ɛn tɛmɛ mi kun a wä thuɔ̱k gɔaa ni ɣöö yɛn nɛy tin ci thuɔ̱k ŋic. Gɔw yɛn, lɔr yɛn, thil ba lɛl yɛn nuɔɔrä. Mɛni ji̱ buɔɔr näk kɛ rɔ puɔ̱t duŋ cikɛ nyuur nuɔɔrä mi ɛ duɔɔr lar ca wee nɛy tëë ca jiök a ɣöö yɛn nyuɔɔrä kä ca jiök ɛ White Army thil mi go̱o̱r nɛy kɛ yɛ. Thilɛ mi dee lɛl kɛ dee kɛ nyuur ɣɔɔkiɛn dee ben gal ni wecdiɛn dee kɛ tiɛny rɔ jɔk kä gɛ̈t ni kɛ kumɛ tamɛ jɛn ku gua̱a̱k ɣa̱l la go̱o̱r kɛ thil ko̱r luaŋ. Ko̱r lɛ wi̱i̱ a cor ji̱ ɣa̱l kɛ go̱o̱r ba kuak ɣa̱l kulɛ wi̱i̱ yar bi ɣa̱l kulɛ lɔ ko̱r kumɛ a ji̱. Ciɛ nhɔk ni wä jɛlɛ kɛ dɔɔr. Go̱o̱r ni wä tɛɛr ko̱r guäth te gaat thi̱n bɛ reform mi kac bɛ kulɛ wä thok i̱ muɔ̱ɔ̱n a gaat nɛ gua̱a̱mɛ ni jiay wä. Bɛ kuak gɛt bɛ wee ci jiay wä kuak gɛt ci mëë cikɛ thuk gɛt cɛŋ ka yio̱t lɛt kɛn gɔ̱r tämɛ jiay wä ka yio̱t kä kɛn ko̱r rom thi̱n. Ɛ kɛn gɛɛr ɔ kɛ rɔ jiɛ thuɔɔk. Cikɛ thuk ti ka yio̱t kɛn kuak kɛn kɛ naŋ. Kɛn kɛ dee dɔɔk. Mi nyuuth ɣöö kɛn tɔ̱tɔ̱ yɛn ja̱a̱ŋ. Ɛn ram mi ŋäc jɛ ci te ŋa̱t ɛ ɛŋ ji̱n kɛ rɔɔd mi ŋäc jɛ thil i̱ duɔɔr ci Salva Kiir ci nhɔk duɔth ni kɛ ɣɔɔk ko̱o̱ŋ gua̱a̱r nɔ bi la nuɔɔr bi duɔth thil ram bi dul ka̱n. Ɛ ji̱n ŋuɛt mi luäŋ ko̱o̱r bi rɔɔd mat SPLM-IO. So banɛ wec banɛ wä däk ba kum mi gɔaa ba nööŋ mi bi kɔn diaal guic la kɔn nɛy ti pɛɛr. Ram mi nyuur ram mi ta̱a̱ bɛ yu lɛr la lɔr ta̱a̱ jiäŋ kä wi̱i̱ ro̱o̱l nuɔɔrä bi wä. Thil ram bi la duɔɔr wä nuɔɔr wi̱i̱ ro̱o̱l ja̱a̱n. Ram mi jal kɛ jal ram mi lɛt la lɛt kum bi wä lɛt ɛn gua̱a̱th ca i̱ gɛr thin kum bi wä lɛt thin thil ram bi la duɔɔr. Kä bi development bɛ te wanɛ ba kuak tin la kuak wec ba kä luɔc gaat wec la ba infrastructure wec ba lat kɛ. Ci ram kɛl bi ka̱n kɛ la wee tɛ̈th dhɔriɛn i̱ wee rɔ la̱t dho̱r dɔɔr kɛ kɛ. Ka Arab world kɛnɛ other country. Ba cu lät ni kɛ wec a jiɛn i̱ go̱o̱r kɛn ɛmɔ. Mɛ la objective kä ŋa̱t ki mɛ la vision kä jɛ la mission kä SPLM-IO. Wee kuak wec ba la̱t wec. Bi kua̱r bikɛ tharac ni kɛn ti gaatkiɛn thi̱n bi kɛn kɛ tɛth jiɛ wec. Ba university ni kɛ duel gɔ̱a̱r diaal ba tɛth wi̱c bi gaat bikɛ gɔ̱a̱r wi̱c. Ci gaat ria̱ŋ ria̱ŋ ca bi naŋ kä Uganda wä gɔ̱a̱r thi̱n ku wec lɛ lɔt duɔth thil duel gɔ̱a̱r. Kɛ ɣöö tëë nɛy ti ci Uganda bi luäŋ kɛ jur cikɛ ŋa̱t, but bi primary school bikɛ te everywhere, bikɛ gaatkiɛn gɔ̱a̱r thia̱k bi raan gat a gɔ̱a̱r kä ti yaan thok luaar. Ɛ kɛ lät tin go̱o̱rkɛ tɔ̱tɔ̱. Mi nyuɔ̱n ɣöö regime Salva Kiir kɛ nɛɛk ti tɔt cuäär ɛ tɔ̱ni. Bikɛ dhil jiɛɛn kä South Sudan, but bikɛ jiɛɛn kɛ can rɔ mat. Ram mi lat kac cɔt kɛ nɛ lar jɛ tëë kum Salva Kiir kɛ support ɛ kac gua̱n kac kɛ. Gua̱n kac kɛ ko̱o̱c thil kuak wec dɔwlɛ kä mi dee raan kulɛ wä naŋ kɛ nyiŋ gɔal la kulɛ wä lɛt lɛt ni kɛ gɔal ku na dee liw. Kuec na ni kɛ tɔɔk ni i̱ dee ni ci cuɔ̱ɔ̱ŋ. So nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ walɛ ni gɔaa bia kɛ mal, bye bye.